Академический форум Ильдархан Игорь Борисов, Монголия президента Тойон Баттулга Халтмаги Никитта Көрістем. Джалабой көрсігіге кепсетте сүрінден Азия оларын рот трекердаларынағы 10 нют ола барды. Санатын әттеққа кетейінші сүрбе сылғы болуқтақ сайыны 10 нют Монголияға ұтылықтақ, Монголия президента рот трекердаларынағы 10 нютға білімдені сағаламытын әтті. Дерияр Национальный комитет олықтым мұд. Оны тағанын өріттер промышленіне оңырын тахары тула кепсеттілер. Игорь Борисов саха серен сетихетін үлетін қамнахын сырдатта, онына ұғыққа ғылжет болыр көретті. Онтон Тойон Махатмагин, монголлар төрет надам рахниктерігар, ұңырда. Монголия саха серігар болбуд Азия оңыларығар алта тақыттан тұрар. Монголияға Азия оңыларын 2-тінші сүрбе сылға ұйтарғы баланы бұд. Білігін анал қамығыя үлелер, оңыға барыта сүрбеттен тақса көрін кереға. Азия оңыларын сетегілі ақты кетіғақ бұттен әріне бұд.